Haino hai koktwma kasawi phaikha Chawmanu RD block ni bising khopjak West Gobindobari bisini Tangkrai Chowdhury parani Dantram Riyangni nukhung thapla chawi khamwi thangkha hor bai. Tongthai nok hor nangwi nukhungni manwi mungsa phano marwk liya nukhungni bororok. A koktwmano khwnawi thangwi chubachu khaikha Sub Zonal Chairman Birendra Kishore Tripura tei Horendra Aslong teibo tongo YTF ni President Dharmen Tripura akosong thangwi je mansak tongthai nok khamjaknaini nukhungni borok bai malaiwi Dantram Riyang no chubachu khaikha. Bureau Report, 30 TV. Kwbangma khamjak. Mo kuai no ni de. Koi taka? 700 ka ona. Mo tre wngnai de na thwisnai ha mo. Oh. Lo hatai ma. Video last nai, ya phalai di. Baglai di. Tini o no oro je o, bo para o ba bo tokphuni oro phaiwi, manwi khuni ro noni pati hoite kisa chuba bai kha kisa noni khuktwi sai khna. Pochim Gobindobari ADC village ni bisingo khorokgo, Tangkrai Chudri Para. Tini Dontoram ni mung thangwi chwng oro kisa chini jakwtwi chwng borok ni bai wngkha, tubula kisa saijo khainwi phaio. Ang oro mungsa moriya mai nung boni nung o ekdom ses khe thapla ja thangkha. Tei bono kisa chini ja phaitwi chwng saijo khainwi phaio. Agami din bo chwng o khe khaimano chinta dhara lanai, chwng tamo protisruti no rwngya. Karon ADC wngkha khub samanyo khomota bai se tongo, chini yago rang puisa kwrwi. Ang chinta khainai, sub zonal o bo ang thangwi salai nanai, uno wngya, obo tang samya. Karon chini office o bo serokom ortho iya kwrwi, aboni bagwi ang nono protisruti rwmaya. Chwng ja pharikha, nwng aswk baino chwng mobo chwng puisa rang puisa khosa rwi se chwng phailwi chubalai phijak, official bai chwng ma rwmaya. Agami dino chwng chesta khainai nono abo bwtwi khemano, khemano hinkhe samya. Chesta khainai, aswk se kok. Je nuk khangjaknai tokhu boni khe kami khe bro? Kami wngkha West Gobindobari, Tangkari Ruwajat, Tangkari Chudri Para, Dontoram Riyang. Karon chini jeto kwrwi bwsa, bo tini boso boso huk khaiwi chai tongo. Se huk khai chai tongnai bosoni pura mai tongo, se mai bo khangwi thangkha. Hothar khe je koni ekta duita ni somoi rogo jokhon khang thangkha hinkhe borok bo kwrwi, borok kwsing twi bo nungphuya. Hinkhe aboni karon twi chini jeto samung wngkha tini arogo chini chubachu joto chwng tini thansa Riyang Tripura bibi chini jati tongnairok ba bibhinno jati chini pran jara thwi gulung tongnai. Bwtwirokni bagwi chwng kwrwi sa nukhung jokhon khang thangkha hinkhe chwng joto jani jat chuktwi chini joto personal ni je rang bai kisa noha rang khosa laio. Tini duk thaisa, gola thaisa, ba kombol kaisa, jara chini maya gwnang rok bo chwng chuba phaijago. Chwng bigoto go agami o chwng kaham khe chwng khainai ni bagwi obo chwng chesta utuk lalainai official hoite ba bibhinno mangthai obono chwng rwnani bagwi chwng chatongnai. Joto chwng nini bini hwnya twi chwng somosto chini Tiprasa thansa, thansa khe chwng Bubagrani je twi phung bai chwng chubamung. Chwng tini Bubagra thansa wngdi, chwngno thansa ma wnglainai, chwng maya no ma tonglainai. Aswk kok sano je media rokno ang belai khe o kokno pri khainani ang hambai.